Bantwana sekhaya, le picture ndiyifake apha idibenanga tu nale nto ndizoyithetha apha. Ndibhida umtyholi ngoba ikhona nje into endifuna ndiyithethe nani. Ze nithi noba niqhele ungahoyi into ezininzi, le into ndicela khe niyimamelisisise bantwana basekhaya. Ndikhe ndathi last year uba ngoku kukho le nto kuthiwa yi-AI, zinintsi into eziza kwenzeka emhlabeni esizawumane siziphikisa sithi asiyonyani ngenxa yento yobana kwenziwe ngamabomu ukuthi eli xesha koze kuthi xa kuvela izinto zokwenyani kuvele izinto zibe simane siziphikisa sithi ngu-AI. Number one, ndanditshilo last year kwenye ipost ndisithi ndenza umzekelo ndathi what if singangenelwa apha ntontoni soze sibonwe, or kwengenelwe amanye amazwe soze sibone, kuzawuphikiswa kuthiwa hayi yiyo yinanti AI, which is into eyenzekayo ngoku eleke sibone into engathi ifanana simane sisiya kuyo kuba kaloku kwakubhidwa umtyholi. Number two, ndikhe ndaphinda ndathi apha kule fowuni apha kweli gumbi sisebenzisana kulo bantu abasekhaya ndathi oodlebezelanga baphelelwa ngamandla. Njengoba bephelelwa ngamandla nje akho nto bangayizamanga, akho maqhinga bangawazamanga. Njengoba bezama la maqhinga nje bengafuni ukubana sithi cover up sibone beyond what we are seeing, but ke thina ke sithunywe uba masiyibone loo nto leyo noba bangazama uzifihla kangakanani. Kukho into eyenzekayo kwela lizwe eliya apha emazweni apha eEurope. Kukho ilizwe eliswelekelwa ngabantu ngenxa yoba kuthiwa kutshisa kakhulu, and akusweleki nje nabani na, kusweleka abantu aba sibabiza ngoba ziindlebe ezitshiswa lilanga. Anditsho mntana sekhaya? Loo nto leyo ithetha ukuthini mntana sekhaya? Ithetha ukuthi kudala babeyazi ukuthi iyawuzifike le mini, kwaye ukufika kwayo loo mini wena uzawumane uphikisa uthi hayi yilaa nto ayonyani, ayenzeki manyani. Ndiyibonile ke le nto is trending all over, but ayikafiki apha thina sisebhizi senewari yokuthi Messi has won, right? Because kaloku vele wenzelwe loo nto uMessi ukuthi wena ukhabe ujongana nobomi bakhe while izinto zisenzeka emhlabeni. Mamela ke, le nto ithetha ukuthi sikunceba yeminyanya, iproof ziyenzeka ngoku. Phuma phandle mntu omnyama uyohlala elangeni, phuma phandle mntu onyana ukhulule ihlangu unyathele umhlaba, phuma phandle mntu onyana uhlambe ngamanzi abandayo, phuma phandle mntu omnyama utye ukutya okukhiwa phantsi komhlaba, eat your plant-based meal. Lifikile ixesha lakho lobunewunebu, lifikile ixesha lakho lokubuyiselwa amandla wakho while others alanti. Kukho imuvi ke bona nje ndifuna uyirekomenda apha qha njengoba ndenza ubhidi sithi ndibhida umtyholi bethu nana, ikhona into endakhe ndayizama apha, ndakhe ndayiresearcha. Ukuyiresearcha kwam ndafikelela kwinqanaba loba